Blodau i chi gyd, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n sul y blodau ac mae'n hyfryd yn dydy i allu addoli gyda'n gilydd fel hyn. Os ych chi yn ymuno ni am y tro cyntaf, neu os ych chi ddim fel arfer yn dod ato ni ar y sul, mae'n hyfryd i gael chi gyda ni. Ac os ydych chi unrhyw gwestiynau am yr hyn i chi'n ei glywed, neu os i ni fel Eglwys yn gallu eich gwasanaethu chi rhywsut, yna plîs cysylltwch â ni. I ni yn chwilio am ffyrdd yn y cyfnod rhyfedd yma i wasanaethu ac i adeiladu yn gilydd, i ni'n cwrdd ar wahanol adegau dros Zoom a pethau felly, i weddio, i astudio'r gair, i gymdeithasu. Mae yna grŵp newydd yn cyfarfod yn wythnosol i drafod emynau a cherddi. Os yw rai o'r pethau hynny o ddiddordeb i chi, yna plîs cysylltwch allwn ni roi manylion pellach i chi. Wel, cyn i ni fynd ymhellach, nawn ni blygu pen o'n ni weddio a cyflwyno yr Oedfa i'n Duw ni. Ie, o arglwydd ein Duw, ein braint ni, unwaith eto yw i dy addoli di, i godi ein lleisiau ni mewn mawl i ti. Dyfoli di fel ein Brenin, ein Duw, ein Croesawu'r ni, ein gwaredwr ni. Ti yw ein rheswm ni dros fodoli. Ti yw ein trysor ni. Ti yw ein tarian ni. Ti yw ein popeth ni o arglwydd. Ac i ni'n diolch nawr bod ni'n gallu dod o'th flaen di, mwyn dygeisio di, i ni am brofi mwy ohono ti. Dad, ni'n gweddio dros unrhyw un y bore yma sydd ddim eto yn dy adnabod di, y bydde di yn gweithio yn awr yn ei bywydau nhw, ac i ni sydd yn Gristnogion, ni sydd wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist, gad i ni weld mwy ohono fe, gad i ni dyfu yn ein ffydd ni, gad i ni cael ein adeiladu ynddo fe, fel ein bod ni yn gallu gwasanaethu y bobl o'n cwmpas ni, a fel bod ni'n gallu rhannu y newyddion da yma, dy gogoniant di. Dad, cliw ein gweddi ni, helpa ni nawr yn ein gwendid ni, a mynd bod ni'n gofyn yn enw Iesu. Amen. Amen. Nawr te, blant. Cwpl o wythnosau yn ôl, fe wnaethon ni ddysgu adnod efo'n gilydd. Ac falle bod chi'n falch bod fi ddim yna gyda chi reit nawr i'ch profi chi. Ond sgwn ni faint o'noch chi sydd yn gallu cofio. Na i ddim canu, o'n i bron a canu. Chi'n lwcus, na i ddim. Ond Salm 42, adnod 5. Chi'n cofio? Rod o obaith yn niw. Byddai'n moli Duw eto, am iddo fachub, rod o obaith yn niw. Wel, fi'n siŵr bod rai o'noch chi'n cofio, mae canu adnodau yn gallu bod yn ffordd dda i gofio, a felly ni'n mynd i wneud yr un peth eto nawr y bore yma. Ni'n mynd i canu adnod sydd yn mynd â ni reit at ganol Cristnogaeth, reit at ganol beth i ni'n ei gredu fel disgyblion i Iesu Grist. Felly, gwrandewch, triwch ganu, a triwch gofio yr hyn i chi'n ei ganu. 1, 2, 3, 4 Adnod 10 19 Adnod 10 Daeth Myrddin i geisio ac i achub y colledig. Daeth Myrddin i geisio ac i achub y colledig. Daeth Myrddin i geisio ac i achub y colledig. Daeth Myrddin i geisio ac i achub y colledig. 19 Adnod 10 19 Adnod 10 Daeth
tybed faint ohoni fydd yn cofio'r geiriau hynny nawr. Wel, ni'n mynd i droi nesaf at y Beibl, ni'n mynd i gael darlleniad o air Duw, ac mae'n darlleniad ni y bore yma yn dod o Efengyl Mathew, pennod 21 ac adnodau 1 i 11. Dyma air ein Duw ni. Pan ddeithant yn agos i Jerusalem a chyrraedd Bethfage a mynydd yr Olewydd, anfonodd Iesu 2 ddisgybl, gan ddweud wrthynt, ewch i'r pentre sy'n gyferbyn â chwi, ac yn syth fe gewch asen wedi ei rhwymo, ac ebol gyda hi. Gollyngwch hwy, a dewch â hwy ataf. Ac os dywed rhywun rhywbeth wrthych, dwedwch mae ar y meistr ei hangen, a bydd yn ei rhoi ar unwaith. Digwyddodd hyn fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy'r proffwyd. Dwedwch wrth ferch Seion, weled y frenin yn dod atat, yn ostyngedig, ac yn marchogaeth ar asyn, ac ar ebol, llwdn a nifail gwaith. Aeth y disgyblion a gwneud fel y gorchmynnodd Iesu iddynt. Deithant ar asen a'r ebol ato, a rhoesant ei mentyll ar ei cefn, ac eisteddodd Iesu arnynt. Teinodd tyrfa fawr iawn ei mentyll ar y ffordd, ac roedd eraill yn torri canghennau o'r coed ac yn ei teinu ar y ffordd. Ac roedd y tyrfaoedd ar y blaen iddo a rhai o'r tu ôl yn gweiddi, Hosanna i fab Dafydd. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. Pan ddaeth ef i mewn i Jerusalem, cynhyrfwyd y ddinas drwyddi. Roedd pobl yn gofyn, pwy yw hwn? A'r tyrfaoedd yn ateb, y proffwyd Iesu yw hwn, o Nazareth, yng Galilea. Amen. Diolch i Dduw am ei air un i'r bore yma. Wel, gawn ni weddio eto, na ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, i ni yn diolch i ti am dy air di. Yn diolch fod gen ti rhywbeth i'w ddweud wrthon ni. Yn diolch bod ti ddim wedi ein creu ni ac yna wedi'n gadael ni. I ni'n diolch bod ddim rhaid i ni wynebu bywyd a profiadau y byd yma a salwch a galar a phoen a'r holl bethau erchyll hynny. Ni ddim yn gorfod ei gwynebu nhw ar ein pen ein hunan. Ond i ni'n gallu ei gwynebu nhw gyda thi. Yn gwybod fod ti gyda ni, yn ein nerthu ni, yn ein gwarchod ni, ac yn siarad â ni, trwy'r cwbl, yn gweithio yn ein bywydau ni fel dy bobl di. Ni'n diolch am yr cysur a'r gobaith arbennig yna sydd gennym ni fel disgyblion i Iesu Grist, gweision i'r Brenin Iesu. Ac arglwydd ni'n gofyn y bydd yr un gobaith yna yn awr gan bob un sydd yn gwrando ar dy air di y bore yma. Y bydden ni gyd yn gallu croesawu Iesu a gweud, ie, Hosanna, achub arglwydd, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Hosanna i fab Dafydd. O, ni'n diolch am yr arglwydd Iesu. Yn diolch fod cymaint mwy i ddweud amdano fe nag os amser dyn ni i ddechrau ddweud y bore yma. Diolch am y ffordd nath gyflawni holl addewidion a holl gysgodion yr Hen Testament.
Diolch i fod di dod yr dyn cyflawn, perffaith, hyfryd, di-bechod. Y Duw ddyn holl a lleog. Di dod i'n plîs ni, di dod i'n achub ni, i dostyrio wrtho ni. Ni'n diolch fod yna neb erioed wedi bod sydd yn debyg i Iesu, sydd yn cymharu gyda fe, ac i ni'n gallu ei adnabod e. Diolch am hyn. Arglwydd i ni'n gweddio mae dyna fyddai ein profiad ni nawr. Wrth i ni wynebu'r dyddiau'r rhyfedd hyn, wrth i'r pethau cyfarwydd cael ei tarfu arnyn nhw, ac wrth yr pethau hynny oedd i weld mor sicr ar ein adeg chwalu o'n cwmpas ni. Ni'n diolch yn bod ni'n gallu ymddiried bob amser yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, helpa ni fel dy bobl di nawr iddo fel barhau yn yr amser anodd yma, wrth i ni fod ymhell o'n gilydd, arglwydd. Dad, wneud di'n harwain ni trwy dy ysbryd glân di. Ac ni'n gofyn y nawr, bore yma, wrth i dy air di gael ei bregethu, ei esbonio, ei gyhoeddi, wrth i dy air di, dy efengil di, fynd ar led trwy'r byd. Arglwydd, ni'n gofyn wneud i dostyrio, wneud i drygarhau wrth ein byd ni, a wneud i alw pobl at y ti dy hun, a gadl iddyn nhw weld gogoniant y Brenin Iesu. Mawredd, ysblander, mor wych, mor hyfryd yw e. Dad, derbyn ni nawr yn ddiolchgar ar ôl bob cymorth i ni, wrth i ni dy geisio di, a dy addoli di. Amen bod ni'n gofyn yn enw Iesu. Amen. Amen. Wel, cyn bod ni'n troi at air Duw gyda'n gilydd, mae Dad yn mynd i wneud ei slot arferol erbyn hyn, esbonio yr Emyn i ni'n mynd i'w chanu. Yna bydd y geiriau lan ar y sgrin mwyn i ni allu canu a chyd addoli gyda'n gilydd, ac yna byddwn ni'n troi i edrych ar air Duw gyda'n gilydd. Wrth i Grist ymdeithio i mewn i Jerusalem ar Sul y Blodau, mae dorf yn gweiddi yn dyn nhw hosanna yn y gorucha. Ac fe ddyle hynny'n atgoffa ni o lir nefoedd yn moli Duw a gyhoeddi genedigaeth Grist wrth y bugeiliad. Chi'n cofio nhw'n y llun nefol mae'n torri allan i foli Duw gan ddweud gogoniant yn y goruchaf i Dduw. A mae'r Beibl yn sôn am angylion a bodau nefol yn synnu ac yn rhyfeddu ac yn moli wrth edrych ar gamer iachawdwriaeth, wrth syllu ar iachawdwriaeth yn Christ. Duw yn dod yn ddyn ac yna'n marw ar y groes ac wedi'n atgyfodi yn fuddugoliaethus. Mae'r Apostol Pedr yn sôn am yr angylion yn chwynychu edrych ar y pethau hyn, yn rhyfeddu wrth edrych arnyn nhw. A mae Ann Griffiths yn un o'i hymynau mwyaf yn sôn rhyfedd gan angylion. Medde hi, gweld rhoddwr bod, cynhaliwr heleth, a reolwr pob peth sydd yn y preseb mewn cadachau, heb le i roi ben i lawr, ac eto disglair lir gogoniant yn ei addoli'n arglwydd mawr. A thema debyg mewn gwirionedd sydd yn yr Emyn dwi eisiau edrych arno fe gyda chi yn awr. Emyn gan dyn o'r enw Robert Owen yw'r Emyn, neu roedd y fe enw barddol ychydig yn anghyffredin a dweud y lleia Eryron gwyllt walia. Un o Sir Gaernarfon oedd e, ond un o Gymru Llundain am y ran fwyaf o'i fywyd mewn gwirionedd. Ac roedd yn un o arweinwyr y Methodistiaid Cymreig yn capel enwog Dywyn yn Llundain. Mae'n fwyaf adnabyddus i ni, mae'n debyg, fel awdur yr Emyn, hwn ydyw'r dydd y cododd Crist gan ddwllio pyrth y Bydd, Emyn am yr atgyfodiad wrth gwrs. Ond i ni mynd i edrych yn gilydd nawr yr Emyn sydd yn llai cyfarwydd.
A mewn gwirionedd, nid Emyn oedd yn wreiddiol, ond rhan ola cerdd hir sgrennodd e. A'n dilyn damwain difrifol iawn a gafodd yn Llundain yn 1855. Nawr, roedd Eryron yn beintiwr wrth ddialwedigaeth. Ac beth ddigwyddodd, oedd yna damwain wedi digwydd lle roedd y paent wedi mynd ar dan ac wedi losgi fe'n ddifrifol a fe glidwyd e i ysbyty Bats yn Llundain. Ac roedd yna yn meddwl yn wir fod e ar i wely angau. Ac yn y nos, meddwl fe, o'n i'n methu cysgu gan y boen, ond eisiau i bobl wybod, meddwl fe, a fi'n dyfynnu nawr, beth oedd sylfaen fy ngobeth wrth ymrantu ar y byd tragwyddol. Hynny wrth wynebu, fe'n meddwl nawr fod e'n wynebu ar farwolaeth ar ei ddiwedd, oedd eisiau bobl eraill wybod beth oedd sail i obeth wrth edrych ar y byd tragwyddol. A beth mae'n wneud yn rhan ola'r gerdd yma, sef y penillion fyddwn ni'n edrych arnyn nhw nawr, yw dychmygu y llun efo, dychmygu'r yngylion yn gweld camer iachawdwriaeth, a dychmygu nhw'n rhyfeddu at y cyfan ac yn methu peidio a chanu mawl. Ac wrth gwrs mae hwnna'n adlewyrchu profiad Eryron ei hunan yn rhyfeddu at yr iachawdwriaeth yn Crist, yn gorffwys ar yr iachawdwriaeth yn Crist, ac yn methu peidio a chanu mawl i Dduw oherwydd hynny. Nawr, mae'r Emyn yn dechrau, bydd gweld gogoniant Iesu a chofio'r mannau bu yn enyn can o newydd trwy'r holl nefoledd lu. A dyna sy'n redeg trwy y penillion yma. Y syniad bod yr yngylion yn edrych nawr yn y nefoedd, maen nhw'n gallu gweld gogoniant Iesu yn ei lawnder. Ond yna maen nhw'n cofio nôl, maen nhw'n meddwl am y mannau lle bu e ar y ddaear. A mae'r ddau beth yn dod ynghyd, rhyfeddod gogoniant Crist ar y naill llaw, ac yna i darostyngiad e ar y ddaear, yn enyn can o'r newydd yn yr yngylion a'r nefol lu. A mae'r pennill cyntaf yn dechrau sôn am y mannau lle bu Iesu trwy sôn am Fethlem. Hynny yw, bydd gweld gogoniant Iesu a chofio'r mannau bu yn enyn can o newydd trwy'r holl nefoledd lu. I weld a chofio Bethlem, ei eni yn o'n dlawd. Rhyfeddod nef y nefoedd fydd gweled Duw mewn cnawd. Hynny yw, y rhyfeddod yma bod Duw ei hunan wedi dod yn faban bach yn dlawd i le. Dyna y peth cyntaf fel petai sydd yn enyn can o fawl a rhyfeddod gan y llun nefol, ac yn sgil hynny wrth gwrs dylai fod yn rhywbeth sydd yn enyn mawl yno ni. Gyna mae'r ail bennill yn symud ymlaen i sôn am mewn gwirionedd diwedd fywyd Crist. Mae Bethlem wrth gwrs ar ddechrau fywyd e nawr. Beth mae'n wneud yn y pennill nesaf yw sôn am gardd Gesemane wrth i Grist wynebu ar y groes, ac yna yr atgyfodiad i gweld Iesu yn ei ogoniant, a wedyn cofio'r cwpan yng Gethsemane'r ardd wrth iddo wynebu ar y groes. I gofio wedyn yn dod o Edom, oll yn ei wisg mor hardd. Hynny yw, cyfeiriad sy'n fyna at Eseia 63, lle mae y darlun yma o rywun yn dod yn fuddigoliaethus o'r frwydr yn erbyn Edom fel petai. I weld, meddwl fe wedyn, a'i holl elynion yn droedfant dan ei draed, cyfeiriad fyna wrth gwrs at Hebreaid, benod gyntaf Hebreaid yn adleisio Salm 110, i weld a chofio'n golchio'n beiau yn ei waed. Felly cofio Crist nawr yn marw ac yn atgyfodi'n fuddigoliaethus. Dyna sydd yn y pennill yna. A'r cyfan yna yn peri ryfeddod y syndod i'r yngylion ac i ninne wrth gwrs. Ac i'r Eryron yn ei weiledd a fynte meddwl bod ei ar ei wely angau. Gyna mae'r pennill ola wedyn eto yn dechrau'r un ffordd i weld a chofio'r gofyn yn y fechniaeth fawr. Hynny yw, y mechniaeth fyna golygu gael Saesneg fydda surety. Hynny yw, rhywun sydd yn fodlon
mynd y wystl ar eich cyfer chi, neu rhywun sy'n fodlon talu'ch dyled chi. Gofio fe nawr, yn y fechnïaeth fawr ma'n wrth gymryd swydd fechnïedd fel petai. Beth sydd yn digwydd, wel, dau beth sy'n digwydd mewn gwirionedd wrth fe dalu'n dyled ni. Y peth cyntaf mae'n wneud yw mae yn cyflawni'r ddeddf. Wrth fynd i'r ddeddf yn ddiwedd, mae Crist yn ddiwedd ar y ddeddf yn gyflawniad ar y gyfraith, meddai'r Rhufeiniad 10. A hynny yw, mae Crist nawr yn talu'n dyled ni trwy gyflawni'r gyfraith, trwy byw bywyd perffaith, ac wedyn yn marw yn ein lle ni, yn talu'n dyled ni. Yr un glân yn talu dyled yr un brwnt a'r un euog. A dyna gewch chi fan hyn, i weld a chofio'r gofyn yn y fechnïaeth fawr, wrth fynd i'r ddeddf yn ddiwedd, rhoi fywyd glân i lawr, yn lle ni yr ai brwnt yr ai euog. Hynny yw, mae'n talu'n dyled ar y groes. A wedyn, wrth gofio'r pethau i gyd, wrth gofio Crist yn dod yn dlawd i fyw yn lle ni fel petai, ond i fyw bywyd perffaith ac wedyn yn marw yn ein lle ni. Mae'r Emyn yn gorffen, a'r Eryron gwyllt yn ei gerdd wrth feddwl amdano hu'n wynebu ar farwolaeth a wynebu ar dragwyddoldeb. Mae'n dweud wrth gofio'r holl bethau yna i gyd. Pa fodd na bydd yr olwg a'r brynwr euog ddyn yn enyn can o syndod trwy'r nefoedd fawr i hun. Hynny yw, mae'r prynwr euog dyn, jyst wrth edrych arno fe, yn ei gogoniant a hefyd yn y darostyngiad rhyfedd yr aeth iddo fe drosto ni. Pa fodd na alle hynny enyn can y syndod i'r yngylion? Wel, os i'r yngylion, pa faint yn fwy dyle fe enyn yn syndod ni, y rhai sydd yn derbyn yr iachawdwriaeth y mae wedi chyflawni yn ein lle ni. Wel, mae'n Sul y Blodau, ac wrth i ni ddathlu y sul yma, ni'n cael yn atgoffa o'r ffaith fod yr arglwydd Iesu Grist yn cael ei gyflwyno i ni fel brenin. Siwr bynnag chi wedi meddwl amdano fe yn y gorffennol, be bynnag yw'r argraff neu'r ddelwedd sydd gennych chi ohono fe, dyma sut mae'n cael ei bortreadu i ni.
brenin. Ac i lawer o bobl, falle fod y syniad yna o frenin yn un sy'n gwneud chi chydig bach yn anghyfforddus. A fel arfer mae hynny'n wir am ddau reswm. Mae'r reswm cyntaf i wneud efo awdurdod. Pa hawl sydd gan y person yna i fod yn frenin, i rheoli drosto fe? Pam ddylsyn nhw fod yn frenin a nid fi? Iawn, cwestiwn teg. Yna, mae'n bosib bod dyn ni rhyw wrthwynebiad arall, gwrthwynebiad ar sail cymeriad. Ni ddim yn hoffi'r syniad o frenin sydd yn bell i ffwrdd, mewn rhyw balas, moethus, crand, rhywun cyfoethog sydd just yn teyrnasu a ddim yn cydymdeimlo gyda'r bobl cyffredin o gwbl. Chi'n cofio'r stori enwog yna am y frenhines. Oedd yn clywed bod y bobl gyffredin yn llwgu, yn starfo, ac bod dim bara ganddyn nhw, ac felly dyma hi'n dweud, wel, gadewch chi nhw fwyta cacennau yn lle, let them eat cake. Hynny yw ddim yn deall angen a sefyllfa'r bobl o gwbl. Be ni'n ei weld am y brenin Iesu te? Wel, y peth cyntaf ni'n mynd i weld yw fod ganddo fe awdurdod i deyrnasu. Mae ganddo fe hawl i deyrnasu. Ond yna, nawn ni weld fod ddim yn teyrnasu mewn rhyw ffordd llym, cas, pell i ffwrdd. Na, fe yw y brenin gore gallwn ni fyth gofyn a gobeithio amdano fe. Ac yna fyddwn ni'n ystyried sut i ni'n ymateb felly. Os mae fe yw ein brenin ni, pa fath o bobl ddylsyn ni fod? Nawn ni ddechrau te. Trwy ystyried awdurdod y brenin. O le mae awdurdod y brenin Iesu yn dod? Pa hawl sydd ganddo fe i deyrnasu? Wel, yn syml iawn, mae ei awdurdod yn dod gan Dduw. Pwy yw Iesu? Wel, neb llai na Duw ei hun. Di dod i'r byd i deyrnasu. Wrth i ni edrych ar Iesu, beth i ni'n ei weld yw creawdwr y bydysawd, yr un naeth y mynyddoedd a chreuodd y moroedd a gosod y sêr yn ei lle, chi'n cofio gan, mae di dod a di gwisgo cnawd a di dod i'n plith ni mwyn bod yn frenin ar ein bywydau ni. Ac doedd hynny ddim yn sioc, neu dylse fe ddim di bod yn sioc i bobl Dduw, achos oedd Duw wedi addo dro ar ôl tro ers canrifoedd dyma oedd yn mynd i ddigwydd. A mae dyn ni rai esiamplau, a gweud y gwir, yn ein testyn ni bore yma o rhai o'r addewidion yma neu'r proffwydoliaethau yma. Mae un ohonyn nhw'n amlwg iawn. Mae Mathew fan hyn yn dweud wrthyn ni yn Adnod 4, digwyddodd hyn fel y cyflawnid y gair a lefarwyd trwy'r proffwyd. Ac cyfeirio mae at y proffwyd Secharia. Oedd Secharia yn ysgrifennu rhyw 500 o flynyddoedd cyn geni Iesu. A be wedodd Secharia oedd yn mynd i ddigwydd oedd hyn. Llawenha yn fawr ferch Sion, bloeddian uchel ferch Jerusalem, wele dy frenin yn dod atat, a buddigoliaeth, a gwaredigaeth, yn ostyngedig, ac yn marchogaeth ar asyn, ar ebol, llwdn asyn. Dyna un enghraifft o'r Hen Testament lle oedd Duw di addo anfon brenin i deyrnasu, un oedd yn mynd i achub, un oedd yn mynd i waredu ei bobl, ac oedd y brenin yma mynd i ddod yn ostyngedig. Ddim cweit y brenin oedd neb yn ei ddisgwyl. Oedd Duw di addo fod y brenin yma, un o deulu Dafydd, yn mynd i eistedd ar yr orsedd a teyrnasu am dragwyddoldeb. Ond oedd Duw hefyd di addo bydde fe ei hun
yn dod i achub. Dyna pam yn ein hanes ni, mae'r bobl yma'n gweiddi Hosanna. A mae'r gair Hosanna, mae'n golygu achub arglwydd. Hynny yw criw e gwaith, gweddi, achub ni arglwydd. Ac be mae'r bobl yn neud fan hyn, yw maen nhw yn cyflawni proffwydoliaeth arall o'r Hen Testament. Os drowch chi os ys Beibl, dych chi at Salm 118. Mae'n darlleniad chydig bach yn hirach, ond mae'n werth i darllen hi. Salm 118, adnod 15 ymlaen. Clywch gan gwaredigaeth ymhebyll y rai cyfiawn. Mae deheulaw'r arglwydd yn gweithredu'n rymus. Mae deheulaw'r arglwydd wedi ei chodi. Mae deheulaw'r arglwydd yn gweithredu yn rymus. Nid marw, ond byw fyddaf, ac adroddaf am weithredoedd yr arglwydd. Ddisgyblodd yr arglwydd fi'n llym, ond ni roddodd fi yn nwylo marwolaeth. Agorwch byrth cyfiawnder i mi, do fynnau mewn a diolch i'r arglwydd. Dyma borth yr arglwydd, y cyfiawn a ddaw i mewn drwyddo. Diolchaf i ti am fy ngwrando a dod yn waredigaeth i mi. Y maen a wrthododd yr adeiladwyr a ddaeth yn brif gongolfaen. Gwaith yr arglwydd yw hyn ac mae'n rhyfeddod yn ein golwg. Dyma'r dydd y gweithredodd yr arglwydd. Gorfoleddwn a llawenhawn ynddo. Rydym yn erbyn arglwydd, achub ni, neu Hosanna. Rydym yn erbyn arglwydd, rholwyddiant. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, bendithion chwi o dir arglwydd. Yr arglwydd sydd ddiw, rhoes oleuni i mi. A changau, ymunwch yn yr orymdaeth, hyd at gyrn yr allor. Ti yw fy niw, a rhoddaf ddiolch i ti. Fy niw fydd yr chafaf di. Diolchwch i'r arglwydd, oherwydd da yw, ac mae ei gariad hyd byth. Wrth i'r bobl fan hyn gweiddi Hosanna a chwifio'u canghennau, be maen nhw'n gwneud? Wel, maen nhw'n cydnabod bod Duw yn gweithio. Yn wir bod Duw wedi dod i'w hachub nhw. Pwy yw Iesu? Wel, mae'n gwestiwn rhy hir i ateb mewn un pregeth, ond pwy yw e? Wel, fe yw'r brenin sydd ag awdurdod i reoli. A mae hynny'n gallu bod yn anodd. Anodd i ni glywed, anodd i'w dderbyn. Mae rhywbeth yno ni gyd sydd yn gwrthryfela yn erbyn y syniad yna. Ni eisiau rheoli dros ni'n hunain. Ni eisiau bod yn frenin. Ni eisiau gwisgo'r goron ac eistedd ar yr orsedd, gwneud be fi moyn, a dweud be fi moyn, a byw fel i fi moyn. Ond mae gan Iesu awdurdod pam? Wel, oherwydd pwy yw e? Fe yw y Duw ddyn. Fe yw'r un sydd wedi creu'r cwbl. Fe yw'r un sydd yn berchen dros y cwbl. Fe yw'r un sydd wedi rhoi bywyd a phopeth i ni. A felly mae ganddo fe hawl i deyrnasu. A mae gwrthod Iesu, gwrthod ei frenhiniaeth mae hynny yn beth difrifol. Mae'n ddifrifol achos mae'n mynd yn erbyn yr hyn ni wedi'n creu ar ei gyfer. Ni wedi'n creu i adnabod Duw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ond mae gwrthryfel hefyd yn beth difrifol achos mae gwrthryfela yn erbyn awdurdod, gwir awdurdod, yn heiddi cosb. Nawr mae'r gair awdurdod yn anhoblogydd iawn yn ein oes ni.
Achos yn aml iawn, pan ni'n clywed y gair awdurdod, ni'n meddwl am pŵer a gorthrwm ac pobl yn teyrnasu mewn ffordd sydd yn camdrin eraill. Ond gadewch i ni feddwl fwy nawr am gymeriad y brenin. Mae ganddo fe hawl i deyrnasu, ond sut brenin yw e? Dyma'r ail bwynt. Cymeriad y brenin. Ac un ffordd o grynhoi cymeriad y brenin yw i ddweud mae fe yw y brenin tlawd. Dyw e ddim fel brenhinoedd y byd. A gweud y gwir, roedd e'n wahanol iawn hyd yn oed i'r hyn oedd ei bobl ei hun yn disgwyl. Mae'n wahanol iawn i'r hyn i ni, falle ni ddisgwyl, neu'r hyn i ni gysylltu gyda brenin. A ni'n gweld hynny, mae sawl enghraifft o hynny, eto yn ein testyn ni. Pwy yw'r brenin yma? Pa fath o frenin yw e? Wel, fe yw'r meistr sy'n gorfod benthyg. Mae'n drawiadol nag yw e. Mwyn cyflawni'r broffwydoliaeth yma, mwyn mynd i fewn i Jerusalem ar gefn asyn, mae y meistr yn gorfod benthyg. Mae'n dweud wrth i ddisgyblion, ewch os oes unrhyw un yn gofyn unrhyw beth i chi, dwedwch mae'r meistr ei angen. Mae Iesu'n rheoli dros y sefyllfa, mae'n gwybod bod na asyn ag ebol yn mynd i fod yn disgwyl amdano, mae'n gwybod bod dim ond rhaid dweud gair a bydd y perchenog yn ei ryddhau nhw iddo fe, ond pwy yw e? Fe yw'r meistr sydd yn gorfod benthyg. Mae e wedi ymostwng mor isel, fel bod ddim hyd yn oed ganddo fe fan hyn ei asyn ei hun i fynd ar ei gefn. Yna, wel, beth yw cymeriad y brenin yma? Fe yw'r brenin ar gefn asyn. Ni falle'n gyfarwydd iawn, yn or-gyfarwydd, a y darlun yma, ond meddyliwch am y peth. Brenin y bydysawd yn dod i'w ddinas ac sut mae e'n cyrraedd ar asyn? Dyw'r anifail gwaith yma ddim yn cario'r bagiau tra bod ei hun ar gefn rhyw geffyl mawr, neu camel, neu sa'n gwybod, eliffant, neu rhywbeth fel yna. Na, dyma chi frenin sydd yn dod yn ostyngedig. Fwy na hynny, fe yw y Duw ddyn. Mae'r bobl wrth ei groesawu yn dweud, Hosanna i fab Dafydd. Hosanna, achub, arglwydd. Mae yna rhyw fath o gydnabyddiaeth. Pwy yw Iesu? Fe yw mab Duw. Fe yw'r holl alluog. Ac eto ar yr un pryd, pwy yw e? Wel, fe yw mab Dafydd. Mae'n ddyn, meidrol, yn berson go iawn o gig a gwaed. Yn berson fel chi a fi ym mhob ffordd, heblaw bod e'n ddibechod. Beth arall sy'n wir amdano? Wel, fe yw Iesu o Nazareth. Hynny yw, fe yw Iesu, yr un sy'n dod i achub ei bobl o'i pechod nhw. Ac eto'r ffordd mae'n cael ei bortreadu fan hyn gan ei bobl yw, mae o Nazareth. Tref bach isel i barch. Y brenin tlawd. Chi'n gweld e'n dod allan dro ar ôl tro. Mae yna fawredd yn perthyn i Iesu ac eto mae e'n ostyngedig. Fe yw'r brenin ond mae'n dod ar gefn asyn. Fe yw Duw ond yn dod fel dyn. Fe yw Iesu y gwaredwr ond yr un sy'n cael ei wrthod gan ei bobl ei hunan. A wrth gwrs, jyst rai esiamplau i nhw. Dyma oedd yn nodweddu holl fywyd y brenin Iesu, o'r dechrau i'r diwedd. Pan gath ei eni, yn blentyn bach, mae'n cael ei osod mewn preseb, yng nghanol yr anifeiliaid, am bod dim lle yn y llety iddo fe.
pan mae'n tyfu'n ddyn. Mae'n dweud amdano fe ei hun bod dim ganddo fe lle i roi ben i lawr. Ond oedd e'n nerthol yn doedd, oedd e'n gallu bwydo'r newynog, oedd e'n gallu galw ar lu o angylion i ddod i weini arno fe, ac eto mae'n dewis diodde. Wrth iddo fe farw. Brenin yr Iddewon, brenin yr holl fyd. Nid mewn palas ar groes. Nid efo coron aur, ond coron o ddraen, hyd yn oed yn gorfod cael ei gladdu mewn bydd oedd yn perthyn i rywun arall. Dyma'r brenin tlawd. Chi'n gweld? Dyma'r brenin sydd yn gallu cydymdeimlo yn llwyr gyda'i bobl. Dyma'r un sydd di gadael ei orsedd mwyn achub. Dyma'r un sydd di profi poen a galar a niwed. Dyma'r un nath ddewis ddod i wynebu temtasiwn ac nath gael ei demtio am hob ffordd ac eto nath ddim pechu o gwbl. Dyma'r un nath adael i ogoniant a dod yn dlawd, dod i ganol tywyllwch ein byd ni, canol gweiledd a brynt ni'n byd ni. Pam? Mwyn ein hachub ni. Dyma'r brenin nath roi'r cwbl oedd ganddo fe mwyn achub ei bobl. Dyma'r un na ddewis ddod i ddiodde a marw a cymryd cosb ein pechod ni arno fe ei hun. Nawr, does na ddim brenin arall fel hyn. Does na neb fel fe sydd yn deilwng o'n teyrngarwch ni. Mae ganddo fe awdurdod. Mae'n heiddi teyrnasu oherwydd pwy yw e, ond ar ben hynny mae e'n werth ei ddilyn fel brenin. Achos fe yw'r brenin gorau gallwn ni fyth i ddychmygu. Fe yw'r brenin i ni angen, i ni gyd i crwydro, i ni wedi gwneud mes o'n bywyd ni. A mae wedi dod ar ein holen ni. A mae'r brenin yma yn ein galw ni ato fe yn awr. A mae hynny'n dod â ni at ein pwynt ola ni, sef teyrnas y brenin yma. Mae'r brenin Iesu yn teyrnasu mae ar ei orsedd, a mae ei deyrnas i weld yn awr ymhlith ei bobl e. Nawr, wrth gwrs, mae yna llawer fwy gallwn ni ddweud am y brenin ei hun, a mae yna cymaint gallwn ni ddweud y bore yma am ei deyrnas hynny yw sut i ni fel ei bobl fod i fyw. Sut mae dilyn Iesu Grist yn edrych yn ein bywydau ni. Ond mae yna rai pethau sydd yn neidio allan o'n testyn ni. Pa fath o bobl i ni fod nawr wrth i ni ddilyn y brenin Iesu? A peth cyntaf, fel synod weddi ni, yw i fuddod. Os mae fe yw'r brenin sydd ag awdurdod, wel i ni fod i ufuddhau iddo fe. Fan hyn mae Iesu'n anfon i ddisgyblion, mae'n rhoi tasg iddyn nhw, a maen nhw'n ufuddhau. A maen nhw'n gwrando ar y meistr. Ac i ni, bore yma, os i ni wedi derbyn awdurdod Iesu a di plygu ein gliniau o'i flaen a di credu ynddo fe fel ein gwaredwr ni, wel, i ni eisiau ufuddhau. I ni'n gwybod fod dilyn Iesu a ufuddhau iddo fe, dyna'r peth gorau ar ein cyfer ni. Nawr y gorchymyn cyntaf sydd ganddo fe i bob un yw i edifarhau ac i gredu'r efengyl. A felly os nag ych chi wedi gwneud hynny eto, mae'r brenin Iesu yn gorchymyn hynny gennych chi yn awr. Trowch ato fe, dewch ato fe. Ond i ni nawr sydd yn i ddilyn mae yn ein gorchymyn ni i fynd, i garu Duw, i garu ein cymydog, i caru ein gelynion. Mae'n gorchymyn i ni i gael ein trawsnewid, i fod yn fwy tebyg
iddo fe a i fyw ein bywydau ni nawr, nid mwyn ein hunan, ond ei fwyn e. I dod. Beth arall? Wel, ein bywydau ni fod yn rhai o ffydd. Mae Iesu'n dweud wrth i ddisgyblion fan hyn i wneud rhywbeth ddigon rhyfedd yn dydy. Just credwch beth fi'n dweud, ewch i'r pentref yma, credwch bod fi'n gwybod beth sydd yna, mae yna asyn, fi wedi darparu, os dim eisiau chi boeni, just dilynwch y cyfarwyddiadau, fydd popeth yn iawn. Oedd rhaid iddyn nhw ymddiried, ond oedd, bydden nhw'n mynd yna ac bod Iesu'n dweud y gwir ac bod nhw ddim wedi cael ei arestio am ddwy'n asyn neu rhywbeth fel yna. Ond mae gweision y brenin yn rhoi ei ffydd nhw ynddo fe. A dyna'r fath o bobl i ni fod, fel dilynwyr Iesu Grist. Ni'n byw mewn dyddiau od, ond gallwn ni fod yn hyderus ynddo fe. Credu ei air, credu fod e wedi'n caru ni, credu fod e wedi rhoi ei fywyd drosto ni, credu bod e gyda ni a bod e ddim yn mynd i'n gadael ni a bod dim byd yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth ei gariad e. Credu bod e yn trefnu pob peth daioni i'r rhai sy'n ei garu e. Credu bod e wedi dechrau gwaith dan o'n ni a'i fod e'n mynd i gwblhau e erbyn ei fydd e. Ffydd. Beth arall? Wel, mae gostyngeidrwydd yn rhywbeth amlwg iawn yn dydy. Os yw'r brenin yn ostyngedig, faint fwy dylsyn ni fod felly. Dyna ni'n gweld gyda'r disgyblion yn dyfa. Wrth i Iesu ddod, gyda'r asyn yma, be maen nhw'n gwneud? Wel, maen nhw'n taflu eu mentyll nhw ar yr asyn yn gyntaf, wedyn ar y llawr o'i flaen ac yn chwifio'r canghennau yma ac yn ei gosod nhw ar y llawr. Maen nhw'n taflu eu hunan o flaen y brenin. A dyma ddylse fod yn nodweddu bywyd y Cristion. Gostyngeidrwydd. Bod ni ddim yn meddwl yn uchel o'n hunan, bod ni ddim yn ceisio ein hawliau ni ac yn ceisio bod yn flaenaf ym mhopeth. Na. I ni'n rhoi eraill yn gyntaf. I ni'n barod i roi popeth, i wynebu unrhyw beth mwyn ein brenin ni. Ond dydy Duw ddim yn addo bywyd rhwydd i ni. Dyw e ddim yn addo cyfoeth, dyw e ddim yn addo cyfforddusrwydd i ni. A dweud y gwir, be mae Iesu'n rybuddio yw os ych chi'n fanylu ni, yna chi siwr o fod yn mynd i ddiodde. Os mae dyma siwr wnaethon nhw fy nhrin i fel y brenin, wel, siwr maen nhw'n mynd i'ch trin chi. Ond dim angen i ni ofni hynny. Gallwn ni fyw yn ostyngedig. Gallwn ni fyw ag yn union fel nath Iesu wynebu'r groes cyn derbyn y goron, gallwn ni fyw ein bywydau ni yn ostyngedig gan wybod beth bynnag a ddaw fod yn y goron yn disgwyl amdano ni. Mae'r brenin Iesu yn paratoi lle i ni ac yn addo rhannu ei gogoniant ei gyda ni wedi i ni ddioddef yn y byd yma. Dyna mae'n un peth ola yn does, sydd fod i'n nodweddu pobl y brenin Iesu. Peth ola yw llawenydd. Llawenydd. Mae'r dorf yn hyn yn gorfoleddu, maen nhw'n llawenhau. Ond nhw yno, yn Jerusalem, i ddathlu. Ond nhw'n dathlu'r Pasg wrth gwrs. Ond nawr, mae ganddyn nhw reswm fwy i ddathlu. Maen nhw'n dathlu bod y brenin di cyrraedd. Yr un sydd wedi dod i gyflawni a ddiwydion Duw. Yr un sydd wedi dod fel oen y Pasg i farw yn ei lle nhw. Ac i ni nawr yn gallu llawenhau. Yng nghanol ein treialon ni, yng nghanol ein ofnau, yng nghanol dyddiau caled yma. I ni'n gallu llawenhau bore yma. I ni'n gallu profi'r llawenydd dwfn yna o wybod
fod Iesu yn frenin. Fod yn frenin i ni. A mae e gyda ni. Mae wedi trechu. Y gelyn pennaf, mae wedi trechu marwolaeth, uffern, y bydd. Mae wedi concro pechod. Ac un dydd fe fydd pob gelyn yn cael ei sathru dan ei draed e, a byddwn ni gyda fe am byth. Diolch iddo fe. Gallwn ni lawenhau yn hynny'r bore yma. Mwyn ei enw e. Amen. Amen. Wel, wrth i ni orffen ein oedfa ni, y bore yma i ni mynd i ganu gyda'n gilydd, rwy'n dewis Iesu a'i farwol glwy. Bydd yr geiriau ar y sgrin, canwch, os ych chi'n gyfarwydd ar Emyn yma. Os nag i chi, defnyddiwch yr munudau nesaf yma i fyfyrio ar y geiriau, i feddwl am beth ych chi wedi glywed. Gogoniant i Dduw. Amen. Diolch i chi am ymuno â ni, ac rwy'n gweddio bydd yr oedfa yma wedi bod yn fendith i ni unwaith eto wrth i ni addoli yr arglwydd. Byddai fe'n hyfryd iawn i'ch cael chi nôl dyn ni eto wrth i ni addoli ar Wener y Groglith ac yna ar Sul y Pasg. Ond wrth i ni orffen nawr, nawn ni weddio, nawn ni droi at yr arglwydd gyda'n gilydd. O Dduw yn tad i ni, diolch i ti felly am yr hyn rydym ni wedi glywed. Diolch am pwy yw Iesu, ac yn diolch am ei gymeriad hyfryd e. Ac yn ni'n gofyn nawr arna ti i weithio yn ein bywydau ni, ac yn helpu ni i ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Mwyn ei enw e. Amen.